Ho teuh, ho. Putra, kacok ju. Mak lakop, muah, muah. Kheun sikrek, "Ayah, hati-hati bak jalan beuh. Doa mamak menyertaimu." Nyan teungoh geuba Honda geujak u glé tingak geuh. 30 thon geumeukawen beungoh nyoe meulaén. Peue lôn meuninggai, peue jih meuninggai. Nyoe hai. Keujeuet ngon lakoe rumoh mak bèk neupake, meunyum lakoe ngon peue laén. Uroe nyoe lakoe teugoe rumoh persil lagèe kaméng keunong krat indeng. Ginggi, ginggi lakoe teuh rumoh. Itanyoe jeuet keu peurumoh bèk le teumanyong. Teugoe lakoe bèk tanyong pat woe, tanyong suamiku mau apa? Jus, wortel, pokat. Nyoe hana, meunyoe teumanyong punca paké, hana patéh contoh. Geuwoe lakoe poh 1 malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pat woe? Ilôn peuet. Peubuet ni deh, Bang Ramli. Ramli toh. Bang Ramli aneuk Basan. Basan toh Basan aneuk Cu'e. Cu'e toh, Cu'e ma aku. Ha, tahu? Nyoe bukan. Nyang keujeuet bèk le teumanyong. Teugoe cuk bang com jaroe. Muah com. Kok rayeuk pahala mak. Hai, nyang ya lôn neuteupeue mak, watèe Nabi geu-Isra Mi'raj, geukalon sidroe ureueng inong lam nuraka cukôp ramé, geutanyong bak Jibril, "Jibril, pakon ramé ureueng inong Jibril lam nuraka?" "Muhammad, nyang keuh nyan tamsilan umat gata. Paleng ramé umat gata lam nuraka golongan ureueng inong." "Pakon Jibril?" "Sipeue nyang han ék peubuet lé umat gata, putra, taat keupada Manja ngon lakoe ban-ban meukawen. Panggilan mantong nyang hana geuwoe, telepon preh bak pintoe pajoh bu beusama dalam plasmanan. Saboh na aneuk ka ngon keuh. Mak, walau kamoe lakoe mak hi hana meu'oh saoh. Walau kamoe lakoe idiot ngak-ngak meunan. Walau kamoe lakoe itam, boneng, heng, kleng, syeuruga droeneuh iyup sigam kleng nyan. Artinya, di bawah keuridaan lakoe. Bèk neuanggap remeh lakoe. Droeneuh lheueh meukawen berpindah syeuruga dari ureueng syik bak lakoe. Bèk coba-coba peusakét até lakoe. Ummi, lôn peugah saboh ceurita sidroe ureueng inong masa Rasulullah nyang geuakui lé Rasulullah penghuni syeuruga. Saboh uroe Fatimah geutanyong bak Nabi, "Ya Rasul, soe ureueng inong nyang peurtama tamong syeuruga lheueh geutamong Ummul Mukminin?" Maka geuseuôt lé Nabi, "Nyang peurtama ureueng inong tamong syeuruga lheueh geutamong ubena Ummul Mukminin, makna Ummul Mukminin peurumoh-peurumoh na. Soe? Muti'ah." Soe nan? Muti'ah nyang tinggai bak binéh kota Madinah. Nyoe cupon deungoe mandum, deungoe mandum, nak keudroe ninoe. Maka mak meutuwah bak watèe nyan Fatimah hana geupreh singoh lé, geujak bagah-bagah laju keudeh bak rumoh Muti'ah. Geuba Saidina Hasan keu mahram, geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe i luwa?" "Lôn Fatimah aneuk Rasulullah." Geuplueng bagah-bagah Muti'ah geubuka pintoe. Óh neubuka pintoe, teunyata bak jaroe Fatimah na sidroe aneuk miet agam, yaitu Saidina Hasan. Geukheun lé Muti'ah, "Lôn lakèe meu'ah, lôn hanjeuet lôn bi tamong droeneuh keunoe. Pakon? Lôn hana idin bak linto lôn peutamong ureueng agam nyang kon mahram rumoh lôn. Hai nyoe keu aneuk miet, walaupun aneuk miet nyan kon mahram lôn." Umi, ôt nan ceurita na beda ngon ureueng inong blang awé. Muti'ah aneuk miet nyang kon mahram hanjeuet tamong ureueng inong blang awé, yah-yah aneuk miet gob rot tiep uroe rumoh. Hai alasan, kok meujamé, culok lincah. Meunyoe meunan keu Muti'ah, tawoe ilèe lôn lakèe idin bak linto. Uroe keudua geuriwang Fatimah geuba dua droe Hasan ngon Husen. I Muti'ah geulakèe idin bak linto, geusi Hasan tok hana keu Husen. Paih geubuka pintoe ka dua droe, geutôp pintoe lom. Pakon tôp pintoe? Lôn lakèe idin sidroe, droeneuh neuba dua droe. Akhé jih uroe keulhèe tamong lah. Nyan, Fatimah duek-duek ngon Muti'ah. Teungoh duek-duek ngon Muti'ah, geukheun lé Muti'ah, "Fatimah, taduek ilèe jeuet. Lôn rab cok uroe linto ka rab geuwoe, lôn magun gohlom." Nyan deuh. Geubeudôh geujak magun geureupang-geureupung, geureupang-geureupung, rab masak, geubeudôh geumanoe. Lheueh geumanoe, geusolek droe, geucukôp lagak. Hingga geutanyong lé Fatimah, "Ho tameujak Muti'ah?" Aku menunggu sang suamiku pulang. Ya Allah, ya Karim. Kok lagak hi geuh, ban trok geuwoe lakoe, ho keudeh bak pintoe rot, geubuka pintoe rot, geucom jaroe lakoe. Mah, geucom. Geugandeng jaroe lakoe, geupeutamong lakoe, geuseumanoe, geupeusok bajèe, geupeuduek lakoe bak meja makan, geuboh bu lam hidangan lakoe, geuyue peusilahkan jieb ié lakoe. Ada beugöt lagèe hana peue jih ié. Sehingga lheueh lakoe pajoh bu barô geubinah sampéng. Meunoe ka han geupeungon Fatimah, geupeungon lakoe pajoh bu, geutamong lam kama, geucok sikrek awé bahasa tanyoe. Wahai lakoe lôn, nyoe ngon awé nyoe. Meunyoe droeneuh hana seunang até ateueh tingkah lôn, sikap lôn, lôn preh droeneuh woe, nyoe ngon awé nyoe neupoh lôn Abu Seuôt. Meunyoe nyan model peurumoh teuh, lagèe nyan dipeureumeun, ditagun bu, dipeulagak droe, ijok awé yue poh teupoh. Tapi meunyoe model nyan peurumoh, adak hana yue poh, payah poh. Ya, mihai. Maka mak meutuwah tacok ceurita bak Mutiah. Putra, mulai singoh beungoh mak, lakoe beudôh jak keureuja com jaroe. Abu, jok. Ho teuh, ha, putra, kacok aju. Mak lakoe, muah, muah. Kheun sikrek, "Ayah, hati-hati bak jalan beuh. Doa mamak menyertaimu." Nyan teungoh geuba honda geujak u glé tingak geuh. 30 thon geumeukawen beungoh nyoe meulaén. Peue lôn meuninggai, peue jih meuninggai. Nyoe hai. Ya, pakon rumoh tangga tanyoe uroe nyoe hai tem romantis? Pakon rumoh tangga tanyoe hai tem gét uroe nyoe? Jawabannya tidak ada saling pengerti. Membangun rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, konsepnya pengertian. Apa yang kita pengertiankan? Mengerti hak suami, suami mengerti hak istri. Istri mengerti hak suami, suami beumengerti hak istri. Ai, hék that lakoe mita raseuki, taboh yum, tahargakan. Meunan cit tanyoe lakoe, hék tanyoe lakoe tak seberapa hék peurumoh. Hék tanyoe lakoe, beudôh beungoh seumayang suboh, éh ateueh peurumoh na geuéh lom lé seumayang suboh. Pane na, geujak tagun bu, geujak buka kulkas, geuh peue nyang mungken, na boh labu Jepang, geucang boh labu Jepang, geucroh boh manok dadar, geuhidang, geucok meja, hai beungoh, peue nyang mungken. Ayah, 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 beudôh pajoh bu, beudôh jaroe, ayah rhah jaroe pajoh bu, lheueh rhah jaroe beureutoh jak keureuja ayah. Pingan soe rhah? Ha, na tong rhah, ya, na tong rhah, na tong rhah, na tong rhah. Beudôh lakoe jak keureuja, peurumoh rhah pingan, lheueh rhah pingan, gom pingan bak rak, kai beudôh sinyak, seumanoe sinyak, bi bu sinyak, jak intat sinyak sikula, woe peurumoh, sampôh brôh, sampôh abée, tamong dalam, sumura, rhah ija, adée ija, beudôh manoe, magun-magun, kacok uroe lom, preh awak nyoe woe. Soe hék? Nyang keujeuet lakoe, hék tanyoe na bataih, hék peurumoh hana ba. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peuingat, Abu. Di kutika neubeudôh éh beungoh, neueu bu hana masak, bék neupeukreuôb lôn. Hana wajéb peurumoh tagun bu droeneuh, hana. Keupeue lah peurumoh geutem tagun bu? Ingin mencari ridha droeneuh, ingin geubantu droeneuh, tapi tidak wajéb. Nyang wajéb khadam lakoe dari ujong ôk nyang itam sampai ujong aki jeumeukam. Dari ujong, oh, inoe ilée, ya. Dari ujong ôk, hai kapoe teungoh 12, ka ilhab tapeugah haba. Nyoe cok uroe, ka cok uroe, ka leudeuk teungoh treuk. Nyoe dari ujong ôk sampai ujong aki wajéb khadam. Ikheun lakoe, "Dek, na lôn cut bang, koh ukée," wajéb koh. Hai tem koh dosa, "Dek, cupet mun," hai tem cupet dosa. Nyan nyang wajéb. Meunyoe meunan Teungku, meulayi singoh beungoh, ék bak tagun bu lé, jeuet, silahkan. Hana masalah. Meunyoe kira-kira ék ka thèb pahala neuh. Deungon neutem bantu lakoe tagun bu, membantu suami mencari nafkah, neutem rhah bajée lakoe, membantu suami mencari nafkah, Allah memberikan kebun syurga yang istimewa keu droeneuh. Teuma Teungku, lôn hana payah nyan, kareuna hana wajéb. Ilôn jih mantong khadam, ék thèb. Ék thèb pahala? Ah, meunyoe han thèb, singoh beungoh lakoe teukeudi bu hana masak bék beungéh, i peurumoh, ingat, tagun bu lakoe pahala leubeh. Meunan cit tabeudôh éh gohlom gét meugosok bajée bék beungéh, kareuna hana wajéb gosok bajée. Beuna saléng peungeurtian. Teuma pat peurumoh nyang iba até, óh keu lakoe meusok bajée meurah-meurah, óh keu lakoe hana bu. Insya Allah meunyoe ureueng inong blang awé ka mubu tagun, dumpeue-dumpeue jauh. Ka nyoe meunan. Nyan tadong peurumoh ka nyan, dikheun lakoe jak peugah, "Teungku, Teungku, lôn hana galak kulé," keu yah hana miet. Teuguwoe rumoh sapeue tan geupuwoe. Mungken hana geupuwoe sapeue, meusipeue ka na. Hai maksud lôn, meunyo geujak ngon Honda, geupuwoe Honda, nyang meunan maksud lôn. Idong neupike, phon neupike, gai pike lôn ah. Nyan, nyang keujeuet mak, silaturahmi lakoe ngon peurumoh bèk dawa-dawa. Na deungoe, lam rumoh tangga beuna sifat tawadhu, lakoe beumeureundah, peurumoh meureundah, watèe karu sama-sama meureundah. Ijak lakoe ikheun ho teuh mai. Na lôn yah. Tapeumeu'ah lôn, jeuet pakon yah. 17 Ramadhan. Hana sengaja tragedi roh meutampa gata, hana sengaja roh yub peratah. Hana sengaja yub peratah. Meunyoe peurumoh göt, ayah, kon salah ayah. Pakon jaroe ayah rhot muka mamak, kana babah mamak meucak that. Nyan mantap peurumoh, ladôm peurumoh ka meunan. Ho teuma na lôn ayah. Neupeumeu'ah lôn beuh hana sengaja tampa, phon tampa gob. Hana keumaah. Nyan meunyoe model nyan peurumoh, sunat muakkad, teupuk sigoe treuk. Nyoe hai göt-göt lakèe meu'ah hana peureumeun. Na deungoe umi? Umi, meunyoe keuneuk mita lakoe lagèe lam kitab tan barang, meunan cit lakoe keuneuk mita peurumoh lagèe lam kitab tan barang. Peusit saléng pengertian. Na muphom umi? Umi, na muphom? Nyang keupeuet geutanyong lé Allah Taala, nyang keulhèe pane harta, nyang keupeuet. Ho taba harta, wa ma anfaqahu, harta nyang ka lôn jok pat tapabéh geutanyong lé Allah. Maka teungku meutuwah nyoe momen Muharram, adak jeuet nyoe mulod dikeue. Mulod ka na dakwah lom treuk. Ha, aneuk muda treun lam gampông nyoe ka keumeukoh peusapat padé saboh tong sapo. Kupue padé peublawa, kubah péng santun aneuk yatim, nak meuho harta singoh uroe akhirat. Pakon lôn peugah ilôn yue santun aneuk yatim? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Na taturi lé gata pendusta agama? Pendusta agama adalah mereka-mereka yang menghardik aneuk yatim. Meunyoe seukiranya gampông Blang Awé nyoe mantong na aneuk yatim, uroe mak meugang hanya dicom bèe eungkôt sie bak rumoh teutangga. Meunyoe mantong na aneuk yatim, uroe raya hanya dinikmati bajèe-bajèe beukah tuha gob, sama dengan seublang Awé pengkhianat agama Allah. Mak, uroe nyoe mak aneuk droen na bajèe, na lakoe ban peugah cut bang, sinyak uroe raya bloe bajèe. Aneuk yatim mak, lakoe peurumoh hana pat geupeugah sapeue mak. Aneuk yatim hana ayah pat geupeugah haba mak. Uroe nyoe aneuk tanyoe uroe mak meugang ikheun lé aneuk, "Mak, lôn hawa sie manok rendang, mak, lôn hawa até eungkôt sie man tagun putéh, mak, lôn hawa bulan, mak, hawa pulen." Aneuk na pat ipeugah na mak na ayah. Bagaimana kehidupan anak yatim? Pat ipeugah, pat ipeugah, pat ipeugah. Meunyoe droeneuh malam nyoe mengakui droeneuh umat Rasulullah, meunyoe neuakui droeneuh cinta keu Rasulullah, ikutilah kehidupan Rasulullah. Rasulullah bak beungoh uroe raya, geuneuk jak u masjid seumayang Aidil Adha. Neukalon aneuk miet teungoh meu'en meuseunang-seunang lagèe awak nyoe cen-cen. Geuteumeung Rasulullah sidroe aneuk yatim nyang bak sagoe iklik ubé raya. Geutanyong Rasulullah, "Aneuk, pakon taklik neuk?" "Lôn hana ayah. Ngon lôn na ayah, uroe nyoe awaknyan seunang na bajèe barô. Uroe nyoe seunang awaknyan na péng, na jajan, na mainan, tapi lôn hana sapeue na. Lôn cukôp hawa lôn udeb lagèe awaknyan udeb. Lôn cukôp hawa na bajèe barô. Lôn cukôp hawa na ayah lagèe ayah awaknyan. Tapi ayah lôn ka meuninggai lam peperangan bersama Rasulullah." Hai, deungoe nyan Rasulullah. Ayah lôn ka meuninggai lam peperangan deungon Rasulullah. Harta ayah lôn geucok lé mak lôn, mak lôn geumeukawen laén, lôn han geutueng lé yah ui lôn. Hingga lôn meurôh-rôh lagèe udeb seudeh. Geukheun lé Rasulullah, "Aneuk, tatem meusyedara ngon Fatimah neuk? Tatem meusyedara ngon Hasan Husein neuk?" Barô jiteupeue bahwa nyan Rasulullah. Geucok aneuk yatim tersebut neupuwoe lé Rasulullah. Trok aneuk yatim neupuwoe u rumoh, neubi makanan, neubi pakaian, neubi jajan lé Rasulullah. Hingga aneuk nyoe seunang, iriwang keumbali, dimaén-maén ngon rekan-rekan nyang meunoe diklik. Ikheun lé ngon, "Pakon kah ka seunang? Pakon kah ka na bajèe barô?" Iseuôt, "Lôn ka na ayah." "Soe ayah?" "Ayah lôn Rasulullah." Rasulullah bapaknya anak yatim. Rasulullah orang-orang yang peduli kepada anak yatim. Maka uroe nyoe Teungku sang hana brat. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nikmat yang Kuberikan, kata Allah, engkau syukuri, akan Kulebihkan atas nikmat tersebut. Geubi padé keu beukoh, syukuri, cok saboh tong. Ubé ukoran sikha numpang peubloe, jok péng keu panitia. Eunteuk watée rab mulod, treun keulayi lam gampông, cok breueh sikha naré sapo. Undang aneuk yatim 10 droe, peudong aneuk yatim icong panggong. Breueh ka na, péng lam amplop ka na, beudôh banmandum. Santuni aneuk yatim lé panitia, meuseulaweuet com ulée aneuk yatim. Bayangkan, meunyoe seandainya aneuk lôn yatim, soe jok keu aneuk lôn, lôn putôh raseuki, hana lakoe lôn lé, baki aneuk lôn ka yatim. Uroe nyoe, yoh gohlom aneuk droe yatim, mari peuduli aneuk gob nyang ka yatim. Abéh péng bak hana meuguna, mak meutuwah, geutanyong lé Allah singoh. Uroe nyoe tanyoe mandum-mandum hana péng. Kurban mak hanya sithon 2,5 juta, 2,3 juta sineuk kaméng. Tapi tateujeuet peugah hana péng. HP tapakée iPhone 12 juta, HP tapakée Oppo 4 juta. Lawét nyoe ka masa gowes weng tangen, di tangen meulipat nyan trok 4 juta yum na péng. Nmax 30 juta, trok kredit sibuleuen 500 juta, na péng. Kenapa kita tak pernah berpikir untuk kendaraan akhirat? Sampai-sampai hana péng keu agama, meunyoe kan sikriet likét paléh meusapat. Meuseujid hai tem lheueh-lheueh sabe peudia cok mak culok lagée tiep bang proposal. Gampông cukôp luwah, pakon hana tem per KK, per buleuen 50 ribée keu meuseujid, pakon hana tem. Hai, cit eu dubna bèk péng, ho ya agak-agak nyang piep-piep rukok, deungoe keunoe. Lagèe ma. Saboh bungkôh rukok mil 25 ribèe, na mil ubeut 20 ribèe, aci kali sithon. 360 uroe kali 20 ribèe, 7 juta 200 sithon keu rukok. Tanyakan pada pribadi, "Ya Allah, lôn sithon keu rukok 7 juta 200, ya Allah, na pernah 1 juta sithon keu aneuk yatim?" Ya Allah, lôn sithon rukok 7 juta 200. Na pernah, ya Allah, sithon lôn meuseujid 1 juta, ya Allah? Hana. Meuseujid weueh teuh, céléng uroe Jumat, lôh. Lôh. Ijak keudroe. Hana meuthon. Paléng-paléng sagoe jih, ting. Ting, teureubai. Teukeujot hai tem lheueh-lheueh meuseujid. Nyoe meuseujid cukôp le mantong, cèt gohlom. Putra lom, aleue ka beureh ka mantong baju na. Le mantong peureulèe. Meunyoe meunan, i donya nan udép umu 50 Honda padub goe sapo neugantoe. Nyan ôt nan keunan bak simpang han teubiet ngon tapak meunyoe kon ngon Honda. Bagaimana di akhirat yang perjalanannya begitu luas menghalang, yang kita membutuhkan kendaraan? Udép di donya 63 thôn, peureulèe Honda, peureulèe moto, peureulèe rumoh, peureulèe fasilitas dunia, bagaimana dengan akhirat yang tak pernah kita inginkan? Peue tanyoe hana ingin akhirat mendapat kesenangan? Ah, meunyoe meunan mak meutuwah, harta nyang neujok lé Allah bèk tasia-sia. Harta nyang neujok lé Allah beutingat keu ureueng syik. Walaupun ureueng syik hana geuharap harta tanyoe. Uroe nyoe watèe aneuk ka kaya, ka tuwoe keu ureueng syik, lagèe sinyak keu lagu meunoe. Kiban keu ureueng sinyak meunoe, hoi ka. Lagak su. Ureueng syik deumi keu aneuk meuseuk-meuseuk ilah daya. Tapi aneuk di ureueng syik pisang putéh meuhareuga. Mak, geutanyoe aneuk mak, odu ya Allah Rabbi. Geuseuk-geuseuk geumita keu aneuk, hana pat iduek geuplah bak u geujok keu aneuk beuna pat iduek, hana péng keu sikula geujak mutang geukirém péng keu si kakak kuliah, hana péng aneuk i dayah mak geumutang geujok keu tanyoe aneuk, tapi pakon di kutika rayeuk tanyoe aneuk 50 ribèe geulakèe péng lé mak jeuet keu utang. Siarè breueh geupakèk lé mak jeuet keu utang, kenapa demikian? Uroe nyoe tanyoe menjadi orang sukses, uroe nyoe tanyoe menjadi orang hebat. Lahé bak mak teuh 10 teuh, lahé bak mak teuh limong teuh, ban limong geujaga lé mak deungon gèt. Hantom pernah mak geuinginkan aneuk geujak keubah bak gob, hana. Tapi pakon watèe ka rayeuk tanyoe limong boh aneuk, watèe ka rayeuk tanyoe tujoh boh, tanyoe tujoh droe tanyoe, rela tajak cok mak takeubah bak panti jompo. Kenapa demikian? Hari ini kita menjadi orang sukses. Hèk that Teungku, lhèe kureueng buleuen lam kandongan mak watèe geupeulahé tarohan nyawöng Teungku. Nyawöng Teungku. Jeuet maté droe geuh deumi seulamat aneuk. Jeuet maté droe keu demi seulamat aneuk. Nyang keujeuet Teungku meutuah, ayah mengeluarkan keringatnya demi mencari nafkah buat sang anak. Mak mengandung, mak melahirkan, mak menyusui, maka hana wajar tapurôh ie mata mak ureueng. Air mata orang tua yang keluar membasahi pipi orang tua karena tingkah dan suara kita anak yang keras kepada sang orang tua, tak bisa terhapuskan air mata tersebut walau dengan triliun harta yang kita miliki, tak bisa. Hana ék tasampôh ie mata mak ngon péng nyang na mak aneuk, hana. Nyang keujeuet mak hana geuharab harta aneuk, mak hana geuharab jabatan bak aneuk, nyang mak ngon ayah harapkan kebahagiaan daripada seorang anak. Ho ka aduen lôn, ho ka mak lôn, ho ka syedara lôn ban bandum. Meunyoe uroe nyoe neupeulaku ureueng syik neuh hana gét, saboh saat aneuk droeneuh akan jipeulaku droeneuh hana gét. Meunyoe meunan Teungku meutuah, mak ureueng syik lôn, sebagaimana jameun tieb beungoh tatheun jaroe bak mak jak sikula, malam nyoe ci bak duek reunungkan peue nyang lôn peugah, tanyong bak até sanubari droe malam nyoe, "Ya Allah, ho jaroe, ya Allah, nyang pernah seumanoe lôn jameun, ho jaroe, ya Allah, nyang pernah rhah iek lôn jameun, ho jaroe, ya Allah, nyang pernah rhah kotoran lôn jameun, ho jaroe, ya Allah, nyang pernah geutingkue lôn tieb seupôt, ya Allah, ngon jaroe nyan geusuleueng bu keu lôn, ya Allah, ho jaroe, ya Allah, nyang geuintat lôn beungoh jak sikula, ho jaroe, ya Allah, nyang geupeulingke jalan lôn tieb beungoh jak intat sikula, ho jaroe, ya Allah, nyang pernah geugusuek tuboh nyoe watée sakét jameun, ya Allah, ho jaroe, ya Allah, nyang pernah memberikan kasih sayang kepada lôn, ya Allah, ho pipi nyang lembut, ya Allah, nyang geutuwah lôn tieb uroe baroe jih, ya Allah, pat jinoe jaroe nyan, ya Allah, pat jinoe jaroe nyan, ya Allah, uroe nyoe lôn ka sukses, ya Allah, uroe nyoe lôn ka hebat, ya Allah, uroe nyoe lôn na pangkat, ya Allah, uroe nyoe lôn na gaji, ya Allah, ureueng syik lôn tieb beungoh SD, SMP, SMA, tieb beungoh geujok péng keu lôn. Na pernah lôn uroe nyoe, ya Allah, tieb beungoh lôn jak jok keu mak lôn, tieb beungoh lôn jak jok keu ayah lôn? Nah. Maka mak meutuwah, ureueng syik lôn, bék neumeulumpoe, udeb droeneuh akan bahagia tanpa doa restu daripada sang orang tua. Óh beungoh neubuka mata uroe beungoh ngon doa mak doa ayah, neutôb mata uroe seupôt doa mak doa ayah, pintoe rezeki geubuka lebar lé Allah keu geutanyoe. Beungoh hana mak sajan telepon, "Mak, ayah pat neuh? Sehat neuh mak, sehat neuh ayah, sehat neuh mak, doa keu lôn," ka jeuet nyan. Seupôt sigoe, beungoh sigoe, andai kata na mak lam kawasan Blang Awé, jak teuh beungoh sigoe, jak seupôt sigoe, pintoe rezeki geubuka lé Allah. Mak, bék coba-coba neupuwoe até ureueng syik. Bék coba-coba neupuwoe até ureueng syik, bék. Han bahagia udeb. Lôn teuingat saboh ceurita, meunoe ceurita. Apa dua? Uma ka lewat deh. Di mana sidroe aneuk watée nyan udeb lam gampông, dudoe ijak meuranto hingga aneuk nyan kaya. Watée jih jak sikula SMP hana that malée lom na mak buta. Watée ijak sikula SMA ka meuri malée kareuna na mak nyang buta. Ikheun bak mak, "Mak, bék nak jak-jak u rumoh sikula lôn, lôn malée ku. Na ma lagée droeneuh ma buta." Sehingga sampai jak meuranto jih kaya berhasil hana diakui nyan mak jih, mak jih. Han diakui pakon malée jih. Sehingga saboh uroe geuteupeue lé mak, na pertemuan alumni sikula SMA gampông nyan. Woe mandum alumni, geuteupeue lé mak aneuk geuh nyan iwoe. Geubungkôh bu-bu geujak meurumpok ngon aneuk bak rumoh sikula. Trok bak rumoh sikula, itulak mak, iteubiet u luwa. Pakon mak, ka seb neupeumalée lôn mak, dari ubit lôn neupeumalée lôn. Ilôn hawa ku mak lagée mak gob, mak gob nyang normal, mak gob nyang teubleuet mata, kon lagée droeneuh ma buta. Gara-gara droeneuh malée lôn, lôn hana meu-eu lé ngon lôn, hana imeungon lé ngon lôn gara-gara droeneuh buta. Mak, neujak woe. Lam kawan ramé diusé mak. Rhot bu nyang na bak jaroe. Tetesan air mata terus mengalir, membasahi pipi sang orang tua mengingat suara sang anak begitu kejam. Sehingga mak geubeudôh geuwoe, geuwoe, geuwoe. Hingga aneuk jimeurumpok ngon-ngon. Hana treb tika mak nyan geuwoe bak Allah hingga meuninggai. Lé aneuk hana jiteupeue mak ka meuninggai. Akhirnya, meu'ah cakap tapeugah na pesta bak gampông nyan. Dari rantô meusui Banda Aceh iwoe jak pesta. Ikheun lé ureueng gampông, "Neuk, kawoe u rumoh, walaupun mak ka hana lé, kajak u rumoh." Ibeudôh iwoe ngon peurumoh ih, ngon moto mewah ijak bak rumoh. Watée ibuka pintoe kon ngon jaroe, ngon tapak itrom pintoe, teulheueh pintoe rumoh, kareuna rumoh ka tuha ka poto. Icok poto bak pintéh, poto mak ngon ayah, ipriek poto. Hingga tinggai-tinggai foto ayah, foto mak digila-gila. Penyebab yah lôn maté gara-gara droeneuh. Awai mupok ayah. Mupok ayah mak geutreun. Geutulak droe lé rhom tulak ayah keu moto. Hingga meninggai ayah. Nyan dub nan benci keu mak. Itamong lam kama disiseueb peue-peue nyang na. Óh watée dilingkop pantai mak iéh, irumpok seupucuk surat. Kheun lam surat nyan, "Assalamualaikum aneuk lôn. Aneuk, tapeumeu'ah dosa mak neuk. Di mana yoh udeb mak neuk, mak nyoe jeuet keu musibah bagi gata. Di mana neuk mak nyoe jeuet keu aéb bagi gata. Di mana neuk gara-gara mak gata malée, gara-gara mak buta gata neuk malée peuet na mak lagée lôn. Tapi beutateupeue lé gata neuk, hana beurhasil gata neuk, han seulamat gata neuk meunyoe hana mak. Beutateupeue lé gata neuk pakon buta mata mak neuk, karena watée mupok ayah teujameun neuk, mata gata buta neuk. Demi seulamat gata neuk, lôn cungke mata lôn aneuk lôn jok keu gata neuk. Hingga lôn buta uroe nyoe neuk. Gata teubleuet mata gata nyan mata nyang na bak gata neuk, mata mak neuk. Uroe nyoe mak buta neuk, gara-gara jok mata keu gata neuk. Walaupun takheun keu mak meukapeue neuk, mak teutap saba neuk demi gata neuk. Tapi beuyakin neuk, mata nyang na bak gata neuk adalah mata mak." Barô teuklik rot ie mata mak meutuah. Diplueng bak kubu mak jak lakée meu'ah, sesal kemudian tiada guna. Maka malam nyoe lôn peugah bak droeneuh mak lôn, abang lôn, syedara lôn. Ureuëng syiek keu geutanyoe mak, geutheun deuk droe. Jeuet hana droe. Jameun talakée péng hana péng, geujak mutang geujok geutanyoe aneuk uroe nyoe. Bék neupue até mak. Bék teuh hana péng neuseuôt blah hana péng kuh mak. Bék meunan. Pajan mak peureulée péng? Eunteuk seupôt neuk jeuet mak eunteuk kupeue. Walau hana, tajak mutang tajok keu ureuëng syiek. Meunan cit droeneuh ureuëng agam-ureuëng agam. Bék teupeungaroh ngon su peurumoh. Droeneuh keu ureuëng syiek droeneuh hana bataih neujok, hana wajar jak tham-tham lé peurumoh droeneuh. Uroe nyoe kadang-kadang kamoe agam durhaka ngon lakoe gara-gara droeneuh mak. Gét-gét kamoe lakoe teungoh keu mak ka geutheun lé peurumoh. Ayah bék neuwoe lé keudeh, ayah pulan, ayah pulan, nyang peurumoh nyang gét. Neusyukuri nyan lakoe neuh na beureukat na ureuëng tuha jih. Meunyoe hana ureuëng tuha jih, pane lakoe neuh nyan. Teuh mak muga neukheun ayah, ka lheueh ayah kirém eungkôt sie keu mak, ka lheueh ayah kirém péng keu mak, nyoe peurumoh nyang beurakhlak. Coba, ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan, sikrek peusan lôn. Meunyoe uroe nyoe tapeulaku mak tanyoe gét, insya Allah aneuk gét jipeulaku tanyoe. Meunyoe uroe nyoe tanyoe aneuk tapeulaku mak teuh hana gét, tapeulaku ureuëng syiek teuh hana gét, saboh saát tanyoe akan jipeulaku lé tanyoe hana gét. Nyang keulimong, nyang teurakhir. An amila, madza amila fima alima. Apa saja yang telah engkau amalkan daripada ilmu yang telah engkau ketahui. Nyang keujeuet mak, na neujak beuet abu abang lôn, neuamai ileumé nyan beujeuet keu buet, beuna manfaat. Ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan, mak, jeuem poh 12 kureueng 15. Adak jeuet bék ilée neubeudôh, bék ilée neujak woe. Pembahasan nyang ingin lôn sampaikan mantong panjang lebar. Yang pertama meunoe hijrah akhlakiyah, yang kedua hijrah maliyah, hijrah i'tiqadiyah, hijrah maliyah, yang keulhée hijrah a'maliyah. A'mal, amal ibadah neutingkatkan. Abang lôn bék lé neukeubah seumayang. Cukup brat rayeuk desya tinggai seumbahyang. Ubena kitab-kitab fiqah, apabila ureuëng agam ureuëng tanyoe keubah seumayang, dari luho tinggai seumayang hingga ka asa, watée-watée asa ka rab abéh, gohlom geuseumayang, wajéb kadhi syariat geudrop ureuëng nyang keubah seumayang. Geutanyong pakon hana geuseumayang, mi bi jawaban beu-o. Yue tobat, yue kada seumayang. Item kada seulamat, hai item kada wajéb poh takue seumiyueb lam kuburan ureuëng Islam seumayang dan beukafan. Tatanyong bak keudua, pakon hana geuseumayang, dijaweueb, hana wajéb seumayang ateueh lôn, seudangkan jih Islam, seudangkan jih balek, seudangkan jih beurakal. Maka dikudika hai item seumayang ka ipeugah droe hana wajéb, wajéb peusyahadat balek, yue kada item syahadat seulamat, hai item syahadat wajéb poh takue. Maka jok ka asée bék peusapat lam kubu Islam. Itu ancaman. Yang kedua, "As-salatu imaduddin, faqad aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Salat tiang agama, ureuëng seumayang, ureuëng peudong agama. Ureuëng nyang hana seumayang nyang keu nyan orang-orang yang menghancurkan Islam. Uroe nyoe geutanyoe tinggai gampông surak u Jakarta. Hari ini PKI bangkit. bangkit. Hari ini Islam liberal bangkit. Uroe nyoe Ahok nyan mesti tapenjara karena itu penghina Islam. Tanpa geutanyoe sadari, di rumoh geutanyoe ternyata na pengkhianat agama. Di rumoh geutanyoe ternyata na ureuëng nyang menghancurkan Islam. Ho, aneuk geutanyoe, bu tabi, jeulamé tabi, kama tajok, empat éh tapeuéh, tapi aneuk geutanyoe kon aneuk seumayang, sama dengan di rumoh geutanyoe uroe nyoe na penghancur agama. Meunyoe meunan, abang lôn, abu lôn, mulai singoh beungoh aneuk hana seumayang neupeugoe beuseumayang. Meulintée nyang hana seumayang neupeugoe beuseumayang. Droeneuh seumayang pakon di kutika droeneuh hana seumayang, sama dengan pribadi droeneuh orang-orang yang menghancurkan Islam. Kemudian nyang keupeuet saboh treuk, mari sama-sama hijrah akhlakiyah. Uroe nyoe generasi teungoh rusak moral, uroe nyoe generasi anco akidah. Hana nyang peugét akhlak generasi, hana nyang peugét moral generasi, melainkan dengan didikan agama. Neukalon generasi nyang dimudép uroe nyoe jauh daripada pendidikan agama, akhirnya generasi yang dilahirkan daripada generasi-generasi yang tak berakhlak, generasi-generasi yang tak bermoral, ngon soe berakhlak, ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka didiklah anak kita menjadi anak yang berguna dalam Islam. Umi, nyoe aneuk nyang neujok lé Allah, gét neudidik, gét neujaga, menjadi jembatan bagi orang tua menuju syurga. Tapi di kutika aneuk hana gét neudidik, anak tersebut menjadi jembatan menuju neraka. Mak, yak jok aneuk u dayah, walaupun aneuk nyan hana pangkat, walaupun aneuk nyan tidak berbintang di bahunya, tapi anak itu akan membahagiakan orang tuanya. Nyan keuh aneuk nyan mak nyang peuseunang droeneuh uroe akhirat. Nyan keuh aneuk nyan mak nyang bahagia. Umi, lôn bi bayangan bacut teuntang aneuk di dayah. Di kutika aneuk neujak jok beuet mak, 7 thon, 8 thon di dayah. Umi, uroe nyoe mak lôn persaksikan dengan mata. Mertua gurée lôn tuan Teungku Faisal Hadi Bireuen, neuwoe bak Allah meunoe beungoh, tinggai bak rumoh beuliau di Bireuen. Umi, kon aneuk nyang malém, meulintée nyang malém. Ureuëng seumayang jeunazah, masya Allah. Musala lam dayah, oh, tameh teungoh na mak. Nyang tameh peuet boh raya, nyang tameh nyang keudeh. Binan na musala lam dayah, peunoh musala nyan ureuëng salat jeunazah untuk mertua Abi Faisal Hadi. Lôn duek lôn renungkan, ya Allah, hikmah na meulintée ureuëng malém. Paki meunyoe aneuk nyang malém. Inoe aneuk droeneuh ibeuet di Panton, inoe aneuk droeneuh ibeuet Samalanga, aneuk droeneuh ibeuet di Kota Krueng. 10 thon, 15 thon di Kota Krueng. Ka diseumeubeuet cukup luar biasa, leupah droeneuh woe bak Allah, awak Kota Krueng ijak keunoe mak. Awak Mudi Mesra ijak keunoe mak, ijak seumayang jeunazah keu droeneuh mak. Gohlom pernah sigam nyoe ikalon mak. Aneuk droeneuh menjadi dosen terhebat. Meuninggai mak dosen, gohlom na murit dosen jak salat jeunazah keu mak dosen, keu mak-mak dosen, hana lom. Tapi mata nyoe ikalon mak, manfaat aneuk lam dayah. Meunyoe jak beuet aneuk droeneuh Samalanga, ureuëng Samalanga jak meudoa bak droeneuh. Aneuk neuna lhée boh, Samalanga sidroe, Blang Blahdeh sidroe, di Kuta Krueng sidroe, óh neuwoe droeneuh nyang bak Allah, paling tidak perwakilan dua boh moto sapat pasti jak salat jeunazah bak droeneuh mak. Manfaat. Alheuh nyan aneuk droeneuh diwoe mak ék beuet, pahala ék beuet dikirém keu droeneuh. Tiep malam Yasin Jumat, malam Jumat kirém Yasin, baca jeuet ék kirém pahala keu droeneuh. Droeneuh woe bak Allah, aneuk nyang seumanoe ayah, aneuk nyang seumanoe tuboh yah, sambilan diuet dengan perasaan air mata mengalir di pipi sang anak. Dub nan kasih sayang aneuk keu ureuëng syik. Kenapa? Karena aneuk ituri ho ureuëng syik. Lheueh seumanoe ipeukafan diseumayang aneuk droeneuh nyang jeuet keu imum salat jeunazah droeneuh. Lheueh idong imum imeuneuk ba bak kubu, aneuk droeneuh nyang bi tausiah di hadapan para-para nyang hadir takziah. Dibi bayangan mak lôn awai udeb, ie mata aneuk beubrok-brok-brok, teungoh ipidato, itanyoe nyang jak keunan terkagumi, sang-sang almarhum beudôh jak peugah haba. Pakon aneuk lam dayah. Kemudian, watée peutamong lam kubu, aneuk nyang preh lam kubu. Aneuk peutrön jeunazah kelembutan dilepaskan kepergian mak untuk selama-lamanya. Dirôn tanoh bacut, aneuk nyang peuteulikin mak. Aneuk ibeuet bak kubu, na aneuk murit dayah ipuwoe awak dayah beuet bak kubu, manfaat cukup luar biasa. Kemudian mak meutuwah, lheueh iseumiyueb, lheueh khanduri, setiap malam Jumat tak pernah melupakan orang tua. Iwoe gampông bak kubu mak ijak, taki pakri mak. Seandainya aneuk tanyoe jauh pendidikan agama, mak, lheueh meuninggai tanyoe ijak peuduek lam binéh uteuen jih. Kuburan kuto hana soe kalon jih lam rantô, pat jareueng iwoe jak kalon kubu droeneuh, mak. Tapi meunyo aneuk na lam didikan agama, teuingat nyan kubu ureueng syik, teuingat nyan orang nomor satu dalam hidupnya, tak mungkin dia lupakan. Maka tiep malam mak meutuwah, hidayah lheueh seumayang, lheueh baca Yasin, ikirém pahala keu ureueng syik. Ya Allah, neupeutrok pahala Yasin lôn keu mak lôn, ya Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Abéh baca Yasin, mak, ileueng jaroe sa aneuk meudoa keu ureueng syik, mak. Nyoe mak keulebihan aneuk lam dayah. Maka mak ileueng jaroe lé aneuk dikirém pahala keu ureueng syik, pahala baca Yasin. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka taubata wa dawamaha wa na'udzubika minal ma'siyati wa asbabiha. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li syekhina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma khtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya maulana bi su'il khatimah. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Salam, sallimna wal muslimin. Ya Allah, ya Ghaffar, ighfir lana wal muslimin. Ya Allah, ya Rahman, irhamna wal muslimin. Allahumma ij'al taubatana, ya Allah, taubatan maqbula. Wa la taj'al taubatana, ya Maulana, taubatan marduda. Allahumma ij'al taubatana, ya Allah, taubatan nasuha. Wa la taj'al taubatana, ya Maulana, taubatan marduda. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Umi, malam nyoe lam rangka tapeurayeuk 1 Muharram, Umi beudôh tameuseulaweuet tawoe keu Rasul, tawoe. Tawoe tameulakée bak Allah beuneupeutrok rahmat sejahtera kepada Rasulullah. Bèk lé neuwoe, tameuseulaweuet sama-sama lé. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Umi, Abu, abang lôn mandum-mandum leubeh kureueng 2 jeuem siteungoh mak. Bahasa kasa hana teukontrol, lôn lakée meu'ah, ka neupeumeu'ah Umi. Doa bak droeneuh banmandum Abu, beuseulamat bak lôn trok tujuan u Abdiyah, beuseulamat Allah peutrok. Nyan mak, bahasa lôn kasa, lôn lakée meu'ah, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, Allah, ya Rasulullah.